مكتب الدعوة والإرشاد بالمعذر وأم الحمام. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Tigen ŋa Allah azza wa jalla danŋa, wa sallina annabi maxagen Muhammad, a di saahibina, a di dunkonu, a do sere su ga tere killen kama ma duna ga ngiri kota be. Ken danŋen palle, a xini har sawda xayfinde dome. Kitabi yogo da xana xa ŋa geni kitab al-Usul al-Thalatha, Cheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ga ra bagandi, Cheikh al-Uthaymin a ga ra kitabi ke raga na sharha. O daga o di 44 do 6 deberi. O da 44 do 6 deberi, insha Allah, fagarono 47 do 7 ɲa. Ken koto ga ɲi kebe kamma, a geni faren ŋa sallallahu alaihi wasallama, a ga bagan bagan kaxu, nan porogo, nan giri Makka ya, nan daga Medina. A ga daga moxo be, a do sayadi kapalle ma, a da sayibe, a da men jange Bakr Siddiq, i giri Makka ya, Medina ya, nan daga Makka ya, do xonno ngeri muru ndebe debe. Ken palle a ti, kitabu ŋomenti na forogo en deberi, na bagan bagan kaxu ndeberi, nan bagu muslima jamane ŋa, nan daga kafirin, nan bagu kafirin jamane, nan daga muslima jamane ŋa. A ti ken sunna ɲa, toxinte ɲani, wajibin xani mene. Dimma be ga na sere lejemi nan giri dibe jamane be Allah ganta, debe be, jamane be, dingira be Allah ganta, andi nan deberini no ŋa kafirini ɲani, niyen ni ya maxa, an ke lanta andi nan deberini, Allah fofo kitana, an nan bogono ŋa, an nan daga, debe be Allah gandi nan deberini, a ti ken ŋa wajibi ɲani, a toxinte ɲani, ma duna ga ngiri kota be. Ken palle kitabu ŋume, a ken kontine do, a ayi kurti, ken koto da ayi ku xara. Sharhin ŋa, a digame go ko yere nanti komi, i mbuli na digame ge timmandi. Seren nan giri nan ŋoya si nan tere nan daga kafirin jamane, kite be gaye, kite be gaye. A ti, a dagante ɲani, a dagante ɲani, shartin ŋa da bate, nan giri nan daga debe be, kafirini ɲa ga no ŋa, niyen ni ya maxa, seren nan giri nan daga ken debe ya, masalan, a ti wajibi ɲani nan bogu kafirin jamane ŋa, niyen ga kafirini ɲa maxa, nan daga musliman jamane ŋa, ken ke xoy faren ŋa deberi moxo be Makka do Medina. Xa nan giri musliman jamane xa nan daga kafirin jamane xa, ken xa kitende kamma. Parce que an da soro kumu koy ga diga ngebe gebe gebe ko nanti Cheikh fulane ti, Cheikh fulane ti. Bo nan daga kafirin jamane haramun te ɲani. Nan daga kunu, nan daga kunu. I ga kun digamu ko. Lakin an ga na tuwanon tere ga ni ɲini ay ga inti haramunu, inti tina haramun te ɲani. I tina a dagante ɲani, walla haramun te ɲani bi shurut, i na shurutu ni ko. I na ta dagante yan seren daga nan daga kafirin jamane xa ku shartini ga na timme an kamma. Yo xa nan xosi itlaqun deberi hukumu ke, nan ta dagante ɲani, walla nan ta haramun te ɲani, an ta tuwanu ŋalla i ga ken konŋo galiban. Tuwanu ŋa kebe konŋo i tina, Cheikh al-Uthaymin yere a ga ra fu be ko, a ti a dagante ɲani, a ta a dagante, an ti telle, seren ga telle kafirin jamane, ganta shartini yogo ni no, kun shartini ga na ɲa, an nan daga ba suntey. A na ɲa, an ga na i telle, kun kafirin jamanu ya, an ga telle kafirin jamane kebe, an ken ciren nan daga. Shubha be, i ga na ti shubhani be ni ritina, Allah ga gemme shubhani kuya. Mana tuwaxu yan maxa, an ga ndi nan tu. Xoy soninko ŋa ti, an ga na i bakka fini goni fo na kuntu, an ga na i sere, sere ga na i bakka i xabila no ga telle, ga telle teren nga fini goni fo ani ya gi xannen tu, fo ana ɲa gi ladan tu, fo ana ɲa gi dinan tu. Ku si, sini sikki soninko ku yi maxa, nanti sere ga na i bakka, an na ɲi, an do ku bo. Manne ciki waca, tamyi'i ŋa ɲa, imma ŋa ɲa, yani, sorongoro xabila ni noxo na zawbanu na ɲa, fo gebe gebe bogu xabila ni noxo, i bogu nan daga xabila xoro yogo ni noxo ni ŋa, i ga bakka i do ku sikki mu bogu. Inti xannen tu, i bogu i daga, i ri wanda xannen ŋa tu, i bogu di xanne fanaki. Inti ladanin tu, i bogu i daga, i daga, i kefi wanda xanne, wanda xabila ni tana i di ladani ŋutu. Inti dinan tu, i bogu i daga, i ri dinani tanani wutu. I ri mazhabe ni tanani wutu, i ri killu tanani wutu, i ri dinani tanani wutu. A su yi no, a su yi no, a su yi kofoni kuno woni. Idan, an ga na i bakka labuda na ɲa ŋa kutuwa. Bon, tuwano ku xafar ke ɲa ko nan, an ga na i bakka an ga telle kafirin jamane ŋa, a na i fini sikki no ŋa, walla fe shartini na xati, walla sikko yi no keta, la la sikko ko yere, an na kun shartini, an nan tikitiya, i na ɲa ŋa i ge sifo, max fo ga ŋa. A na ɲa tuwaxu ga maxa, sembe ga ŋa dina ke noxo ŋa, Allah ga shubha be, i ga ɲa fi ɲa minto berte Allah dina noxo ŋa. An do kafirin ŋa ɲa ko ta xaku ɲanti Muhammadu na Allah faren ɲa, kundu do, kundu do, kundu do, kundu, Allah nti jabini. Ke ŋa anti to xanka ŋa na kisi. Parce que tuwano ku wer sharti ku beri surti ya kuru an kisi yenda ŋa. Mana an dina an kisi yenda ŋa nde indo ken bane ya. Ma irina ko nanti haju ŋa na ri, pour an nan daga no ŋa, ba sunta an nan daga. Fana ɲaana ke fillandi ŋa, diina na ɲaŋa maxa, xadi, a sun ka yillen kati diina ke ya. Mana tuwaaxu na ɲaŋa maxa fana ŋa ga subha ɲillandini. I ga na ti fa xa faren tukundu an na ti faren ŋa ke ko ke yani. Xa silaamaxu xa ku ɲan tukundu an na ti wo ga ti ke ko me Alla tukundu, mana Alla gi yillandini. Subha ni. Fillandi ŋa ni ke be diina ɲaŋa maxa, an diina na ɲa xote xote ŋa ni diina ŋa maxa, Alla ga sikki shahawan kane. Bawona an ga na daga, an ga na buga jamaane ke, an ga na daga kafir jamaanu ko, an fini yogo ni ɲi no ŋa, dagante ɲaani ku maxa, ku silaamaxun di ken kaba. A ga na ɲi sembe ganta ŋa silaamaxu ke noxo ŋa, an condo men cemben te ŋa silaamaxun kamma, Alla nti muɲini ku, kun cahawani maxa, yonki liŋuni me maxa. An ga ɲini fo be haramun te ŋa ni xoy dolo a dagante ɲaani ku maxa. An ga ɲini fo be haramun te ŋa ni xoy jene a dagante ɲaani ku maxa. An ga ɲini fi gebe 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 yo riba haramun te ɲaani ku maxa, dagante ɲaani ku maxa. An ga na tu nanti, ha, n diina nde, lan seberni ku kawa, mare me toxon kara ŋa an na kisi, toxon kara an na kisi. Yo, sikkandi ŋa ni ke be, an na ɲa haju ɲagarande di. An na ɲi haju ɲagarande di. A ga na ɲi haju ge fe, nafaxa muri an dande di, xaranŋe an dande di, farannaxu an dande di, xayindi an dande di, masalan, kun ga na ɲi haju be, haju xote ŋa ni, muslimo ɲan dande ni, nan tan nan daga foyo go xaranda na li, wana nafa kite. Xoy wacca ga ɲam xo be jamaanu kunu xani ŋa. Muslimo ɲan dande ni, nan tan nan daga farannaxu, xoy a ga ri ni ko kane moxo be. Haju ɲan dande ni, miskinaxu ɲan dande ni, kori ɲan dande ni, Alla ga na daga no, Alla fo kitana, ku sharti fili be ni ga dangi, Alla timmandini, Alla fo xa kita, an da ga ri ni, an ga birene te, an diina ŋa siro nan kamma, an maxa, an na daga ba suntey. Tuwaana ke ke wuduga mo ko. Idan ke ɲan cigi labudo na tuwaanun diga mun pamo. Bawoni soro yogoni kuma sala di ko mo honda mu yogoni ya. Ina xo taxoti nande tuwaana fulane ta haramun te ne, a na ɲi xay mi shart di ku ko. Tuwaana nti haramu ye deberne ke masala itlaqan. Tuwaana nti jawaz deberne ke masala itlaqan. Wo bange tuwaanu, a do xutana bange tuwaanu ma. I sum bana ke. Parce que tuwaanu cu diga men diga bane ya. Tuwaanu diga men diga bane ya. Idan, a ti haju ŋa na xay, haju ga na sere xiri katano ŋa, haju ga na ne, o jarandi yan ba, nafaxa muri yan ba, tuwaxu muri yan ba, faranna xano xoyger ko be ni ko, ba suntey xa an nan duxoto adi, an nan tikitan diina ke, an nan duxoto, an nan daga. Ka ti nan taxuno, nan daga taxuno, ken won nan daga wayasi, nan daga no ha, fo waxati nalli. Xa nan daga nan xos taxu kafir ni jamaane, sharti ni be ga ken xa. Sharti ni ɲan ken xa mene. Parce que muslime daiman silamaxu nu mulandina kenan kisiya. Ar sharti ni ɲa ko kun xa silamaxu tuwaanu ŋa sharti ni be ni ko tuwaana ke ti. Nan cigi no ŋa, a na ɲa. Dunte ŋa, xunte ŋa maxa, nan ti ŋa na taxu yere. Ŋa bire de ke jamaane xo, ŋa na xos taxu yere dubane. Xa anta fofo torni ŋa, tun dunte ŋa xo ŋi maxa, nan ti n diina ke, nti perdiney. Nti perdini n diina, n diina nti bonni maxa, ba suntey, ken fana ɲa. An diina nti berna maxa, parce que tuwaxu ŋa maxa, limanankaxu sembente ŋa maxa, tumanina ŋa maxa, yani, an na, an ga tu nanti an toroni xibarun noxoni ŋa, an na fer ɲa, an ga na taxuno, an ti fo torna, ken charte fana ɲa, charte fana ɲa, charte fillandi, a ga, an yatamakkana min izhari dinihi. Alla ga n diinan deberini sere ga nti sikkan kane. Alla ga n diinan deberini sere ga nti sikkan kane. Parce que noxoni go Alla ga n diinan deberini a ti, hurriya ŋa maxa, a toxon xadi, an nan diinan deberi ba suntey. Ba suntey. Xoy wacca, an ga na daga kafir ni ku jamaanu pogo boy na sere su ga yan diina ŋa maxa, an nan diinan deberi moxo be galli ŋa nda. Alla yan, an kufur xulle londini, Alla yan, an ɲaxelle, Alla men da ɲaxulla hijabu londini, i ni muso woron cuti munga, i na, i ni doroko siru londi islami ɲiramu, an ɲi mera yan callen deberini, Alla yan cumen deberini, Alla yan jakke deberini, seren fo ko ŋa nda migi toxoti nan da ŋa, an ke, an cume alenki ya muslimo xa kun cumina. Bon, fofontey, sere na ti fo ɲaana ŋa, ken ke, ke xali sere fillandi ya, ke muskilandi an nan taxi noxo, laalla a ra ɲaana na, i kun xiri katta ŋa dubane. Alla yan callen callini, Alla tele juma ŋa, Alla fofo deberini, Alla, mana, Alla yan diinan deberini ti moxo ŋa. Idan, ku shartini filli, kun asasi ɲa. Alla ga tunu, an ga tunu, nanti kisiye ŋa ma, dunte ŋa ŋa ma, nanti an diina ke kisina maxa, an diina nti bonna maxa, fillandi Alla ga an diina ke bangandina, an ga deberini, i ga nti fo ɲaana ŋa, ba suntey. A ga na Alla, an ga na an diina maxa, i ga fo ɲaana ŋa, i ga kabana, i ga lato. Ken ŋuri, ken do, ken ɲa faga tanda ŋa, hijiran deberi. Parce que an ga na i noxu be kafir ni xalaba ŋe maxa, ya ga ni yengi ya maxa, i ga an kabana an diinan deberi, wotan na ngir no ŋa, manne an ga tel no ŋa xadi, idan ken bire ke ta an ga na tu nanti kura ɲaana ba suntey, ba suntey. Ken balle, nan daga taxu kafir ni demanu ŋa, fini yogoni yan no, taxani do taxa, yogoni telle ya, i daga dawan deberi na soron xiri da katalla diina ŋa, wona ta xakunda ŋa xa daga, ba suntey. Ke Kufa tel jihadu ɲa, nan daga nan toy tel soron xiri Alla dina ŋa i na lo, o ga da tora soron muɲi na ba suntey. Sere yogo nan daga nanti, musulmo ɲa ni ti xara kafiri ɲamane, o nan xayi, o nan tanken nan daga, nan daga taxi noxo ŋa, an ni ɲingal halan pay, an ni bire bire moxoni ba. O kun, o fo gobonti kun deberini musulman jamanu. Lakin i kun ken deberini. I ni soron xiri, i ni girindi banŋe, i na daga i xayi o dobu, o dobu. Mo banŋe gunne ke noxo dono, i na yaxare goti, i na daga fitino, a na daga, a no xannu mugu, a no san, a na sage, o yigandu ɲigana, a no yiramu londi, a ni toxon cance. Ken gebe gebe misali ŋa maxa. I na yigo yigo xara daga tampille si, tankere si, ma gan karno ŋa. Mais a na ɲa daga o ɲangal hala ɲa xara daga o fayo ga moxo be. Idan o xa ga na ken deberi na sere xayi nan tan dagi banŋe, an dagi ɲano ŋa, an dagi dinan xara, an daga fo, an dagi fi moxonin xara, wara gi tunu moxo, wara ga rono katti moxo be, o ga dinan koyini ya, ba suntey. A na ɲano ŋa, musulmo ŋa na ti, musulmo jamane ŋo maxa, o ti xada an ken nan daga no faran naxu. Waranden no nan tan nan daga faran naxu, xoy diplomatie faran naxu, xoy far taxunte. Nan tan ken nan daga, nan daga ɲa ambassade no ŋa, an na fini jofando, o xa, o soro ŋa na daga no, mais a na fi kummeni, ba suntey. A na ɲa haju gandene no. Haju gandene no, xoy fana ke dangi haju ŋa moxo be. Haju ɲandan taxunu no ŋa, xoyanke ŋa, an tele julanka xu ɲana ŋa maxa, an tele jula xu ɲa, an na wuce ɲano ŋa, an tele ngiri, dan na xos ndugun nan taxu yere dubane, an jula xu ke an na deberi, ba suntey, silama xu ndu jula xu ndeni yawo, silama xu ndu jula xu ŋa ardaniya. Kadhalika, an na daga no kuru nan daga xara, nan daga xara, ba suntey, a do fana ke sumbana, haju ɲani, nan daga xarano, nan daga foyogo xara musulmo ŋa ju ŋa, an ga na ranga musulmo na fana, ba suntey, a dagante ɲani an na deberi. Idan, a tanna kufini, soronŋa telle taxu, soronŋa telle, kafirini jaman ti kufini, silama xun xar kudeniya, serte fono ku filli gara taxu serte fono ku filli kamma, a yani na, an nan kisi, an dina ŋa, an na tu nanta kisini, a do an na tu nanti intanka banan dina ŋa. Iyo. Ken bire ke ta ar fini tanani ko, nanti masalan sere be ga na telle xaralle xe ŋa, xaranŋe ŋa, xaranŋe ŋa ndenne a na ɲa fube o hajun ga ya ŋa na xaranda gara gona fana. I moto an nan daga fo xara fube an ga na rango dinan karantey. Ken ke xaranŋan coxo yere, an ga mo tuwaxu kita an poso da an ga telle fo xara gari na go dinan karantey. Filandi ŋeni kebe a na ɲa tuwaxu, shari'an tuwaxu ŋa ma katta ŋa telle gi, parce que an ga na daga anta shari'a xaranŋi kum maxa dono. Idan shari'an tuwaxu ga na wacca an ga shari'an xaranŋi maxa war daga ke, daga xara. Ba suntey. Filandi ŋeni kebe a na ɲa dina ŋa maxa gan dina ke kisina nda xogor ko moxo be, hajun na xiri a na ɲa an ga noxu kebe. An ga noxu kebe a na ɲa a haju ɲa garandeni no dono. Bo sere xana daga nan daga taxi maxa dono ŋa, ba sunte a ga na ɲa an ga fer ɲana, Alla ga changement de berne. Xa an ga na tu nan tanke ŋa na daga yan canceni, yan girindi nan xallen kama toxande be ke dubane, an na kisi. Idan, inshallah, ke yani, a gar kebe ko yere digan gebe, gebe, gebe yani, lakin wakati ke a talxis ni, sere la ga telle kafirin jamane ŋa, haju ɲandan ne, a do, a toxon xadi farannaxu, walla tuwaxu mure, walla te, a toxon xadi nafxa mure, walla julankaxu, a gari ko moxo be. Xa fini ku, shartini ku filli, ke su siki shartini ku filli a kamma, fana ɲani, Alla ga, an ga tu nan tan dina ŋa kisini, fillandi an ga tu nan tan la dina bangandi. An ga tu nan tan dina bonna maxa, mare me droxoto fer ɲa nan toxande be ke. An na golli, golli ɲa no ŋa. An ga na tu nan ti xa, an ga na daga an dina ki, nan kabana, nan ti maxa salli, maxa sumi, maxa ke deberi, nan kabana, an ga na deberi, so Alla nta fofo deberini. Ken du bane, wotan danga, an ga na kafir jamana, an na hijira ndebe, an na daga musulman debe ŋa. An ken xosi gira, an daga kafir ndebe, i gan kabana, an ŋutu, an ken ɲimme, an daga duro bonen noxo ŋa. Allahu azza wa jalla gana. Idan masala ke la budda, sere be gira xellu ke masala, wona to, amma xa to garen ko to kamma. Yogo na ti kati fulane ti kundu do kundu go, nan daga waya si kafirin jamana, nan daga kafirin jamana, haramun te ɲani, xa sheikh fulana ne ken ko, la, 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 la. La budda na for kebe ko na qaida be ko, to anu ŋa, inti ke masala, inti haramun mutlaqan, inti denne mutlaqan. Bane suga i be nda haram ar quyudu ni ɲare, i be nda denne axar quyudu din do shurut ni ɲare. Allah ganna tawfiq ɲago danga, Allah ganna khair ɲago. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.